الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. قال المؤلف طيب الله ثراه. فصل. هل إزالة النجاسة عن ثوب مصل ولو طرف عمامته وبدنه ومكاده لا طرف حصيره سنة أو واجبة؟ إن ذكر وقدر، وإلا أعاد الظهرين للاصفرار. Ɓaawo karamoko men yeetike en ko feƴƴi ɓaawo, ko yowondiri e ko laaɓi e ko soɓi. O attori ko laaɓi, o sakkitori ko soɓi kon. Piiji soɓuɗi ɗin foti ka aadamayanke, ko hontuma wonta nde ñaawore ɗon, kono aslu o wi'uɗen aadamayankeejo on ko laaɓuɗo, ka o wuuri, ka o maayi. Amma ko soɓi makko kon adii o mayde, ko ɗum kadi soɓi ɓaawo maayi. Kulloy koy kadi, o yeetike en qaa'ida on, wondema hino jokki ñaawore kullun kon. Bawle mun ɗen, e onƴe mun ɗen, maanaa jaañe mun ɗen, e teewu mun ngun, ko teewu ngul jokki. Si teewu ngun no laaɓi, ɗum ɗon laaɓi. Si teewu no soɓi, ɗum ɗon. Anndaa non khilaafaat no ari hakkunde maɓɓe e kulloy woni ton. Yowondiri e maa ko wiirata koy. O wi'an ɗum ɗon ko mari ƴiiƴan kon woni ko soɓi, ko alaa ƴiiƴan hino laaɓi. Ɗi qaayidaaji ko ɗiɗo on tigi anndata, ɗiɗo on tigi hunjoto, tabintinta. Haray ko lutti kon welante fii. Kono si a waawaa annde ɗi qawaayiduuji, a waawataa waawde tonngugol. E nafa qaa'ida on, o tonngante mas'ala hoy buy on ko ley makko. So a anndi ɗum ɗon, a yande kellanni. Heen weli fii haa ko lutti kon. O yeetike en ko soɓi e ko soɓe tawi. Mo najis o mutanajjis. Najis on ɗum ko soɓu ɗum. Bi zaati, kañum tigi. Amma mutanajjis on ko li gayrihi. So tawi ko sa'il, maanaa ko ndiyan ko ilata, ɗum ɗon annda senondirtaako. Si ko jaamid, ko fendi, ɗon hallu solution no waawi wonde. Ɓay tun haray, ɓay si woni neeɓaali, si woni walti, no annda haray ko yoorotoo kon, haray ko wino kon sarayaano ɓaawo to, si ilaali. Ɗon haray hallu no woodi. Woni kon jaamid. Waɗi haray a sendiray bayna as-sa'il ko ilata e jaamid. Ha? Bayna najis wa mutanajjis. Hannde ɗe ñaawooje ɗo, haray welante fii faamugol koyra kala ko yowondiri e fii wiyete laaɓal. Fii ko Seeku jon ɗo wi'uɗen ɗo masail ko janti ɗo, kono ɓuri masala ɓuri 100. Ko janti nde defte. Ɗiɗo fof si Allah waɗi on tigi tabintini haqqille makko, haray e wiyete o heɓi fuɗɗoode ko yowondiri fiqhu on. Few, hannde kadi haray si goɗɗo lanndike ma, haray a anndi ko honɗum, ko honto ruttotoɗaa. Ko non ko si on tigi faami. Si on tigi waawi tabintinde ko woni e janngude kon. Ɓay en anndi haray ko yowondiri e jannde nden, kono haqqille ɗen jooɗoro on tigi faamirta. No dukirɗaa woo kadi tabitirta. Sabu ko wiyetee dars, maanaa ko honti yaaɓata kon ka leydi, yaaɓugol haa ɗaata, ko wiyetee dars. Anndi fanni non ɗaataali, waawataa mannaade. Ko waɗi haray kanko neɗɗo tawata mo jillindiri janngugol ngol e ɗaɓɓugol nguure on. Ko si o waawi organisude hoore makko fota, wona seeɗa, so waawa hoccude. Wona ɗum o wayi. Ko ɓe annda o saa'i ɗo ko nguure o men jokkude. O saa'i ɗo mi jokka fii faamugol ko honno wuurirta no duyraama. Findira saa'iiji maa ɗin. Ko ka wonɗaa o, yaa waawi janngude, kono ko si a heblike. Anndaa ka business ka on tigi watta ɗon. Hare wonde no weli fii, wonde welaa fii. Fewndo ko on e marsude ɗon. Yaa habbi keli, hakkille ma marsataa ɗo. Hay sa janngi a faamataa wonde a janngi. Ɓay ko hakkille gooto on tigi jogii. Amma fewndo tawata on saa'i ɗo marse alaa. On tigi ndaara ɗon ma o wayi ka suudu makko ton o prépara hoore makko. Imma si subaka salminaama, tawi na fowtotooɗo o ɗo waalaade bimbi. Gila ɗon haa saa'i on ka o fokkitata ɗon, o rewto ɗum. Ɓay si wi'i jooni ko so hewtii ka suudu o rewtoto, marsataa. Ɓay o yahi her mo ronki kof, hay hirta ko kara woɓɓe ɓe. O anndi ɗon o waawataa rewtaade. Hay so rewtike, yani, o waawataa tabitude. Idan ɗo ko ɓe o ndaara tan hum raɓɓiɗo kon ko fanɗi o e nder ñallal ngal, tawata o waaway, yani, ƴewtaade ko o woni e janngude kon. Yo ƴewtaade ko woni e janngude kon. O annda haljere jama on buy ko hoolorgol ko radio source no hanno, sourceuji ka ko on. Accita ƴettugol deftere nden janngana hoore mum. Ko ɗum woni piiji ɗin fof no ukkondiri hannde. Allahul mustaan. Almuhim, karama ko min wi'i, mo egginde en ɗo, dambugal ko yowondiri ittugol soɓe on. Yalli ko honɗun woni ñaawoore mum? Ko madhab Malik. Ɓay haray ko madhabu Malik on o woni e ɓanginande en. En anndi soɓe ɗen ko imma wona ka concol, maa ka ɓanndu, maa ka juuletee ɗon. Ɗi nokkeeli tati. Ɗon non ɗo en anndi ko fii wonɗo e juulude. Way so yetnuke en ɓaawo to, concol mo jannga, ngol ɗon hisa. Ɓe waawataa rentaade. O anndaa ñaawooje ɗen. Waɗi on ɗon, haray concol makko ngol, ngol juulirtaake. Sabu anngal rentagol makko ngol. Idan ñaawoore mun nden o ɓanginanta en, ko honno kadi soɓe ɗen ittirtee, ko honɗun yaafaa e soɓe ɗen, ɓay haray no woni roopiyegol on ton shari'a on, o nasattuɗo. Allah wi'i en, "La yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha", ko to wi'i en, "Ma ja'ala alaykum fi dini min haraj. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Idan aslu diina kan ko hoyka. Kala ko satti, tawata banu Adama on, o waawataa few, o yejjitii few, ko maafun an. Parce que ɓe mari qaida wi'eteeɗo al-mashaqqa tajlibu taysir. Wo satteende nden no adda ko hoyi. Kala ko neɗɗo waawata, haray himo yaafa fii mo. Ko so addi ton, in dhakara wa qadara. Hooti kadi o yetto en ɗo, so tawi soɓe ɗe yani e juuloowo on, ɗi masalaaji fof no nder gaaɗe. Hooti ko yondiri sikkitagol e miran hun kun, so sikkitike e miran hun kun, kun laaɓi ka, kun laaɓa, kono ñaawoore makko. Hooti si miran kulloy koy sulɓi ma yari e miran hun kun, ɗun ñaawoore mum. Idan, masala arano, ko yowondiri ko wi'i ɗo, ittugol soɓe ɗen. Kono honɗun woni ñaawoore mum ka madhab Malik? O wi'i hal, yalli, izalatu ittugol, annajasati soɓe ɗen. Ko yeeti en ɓaawo gaa kon. An thawbin ngay concol, musallin juuloowo. Sabu haray, kon juuloowo ɗon, sabu en anndi dewe ɗen, dewe goo no woodi, ko bee tawa yaa laaɓi. Laaɓande njannde e laaɓante sakiro. Al hadasul asghar wal akbar. Dewe goo no ton no marsa e ɓaawo mum. Masala wano julde nde, nde sellataa, on tigi laaɓaa hayreeji ɗin ɗi ɗin non. Korka kan, ko honɗun hatta ka sella? Ko sabu julde nden. Goɗɗo no wona o halda e salligi, mo wondi e tayre, korka makko no selli. Hen tun o heɓaali nde nder ñallan, ma, so heɓi ñallan hara o hoytu no annda ɗum problème alaa, alaa problème. Zakka o yawa o ittude hara ya, alaa problème. Hajju ngun kadi, hino sella, ka woni sella taw ka wangagol suudu Kaaba. Amma ko lutti kon fof, ya honda, wona, honda e salligi, ya waɗa problème wala nder ton. Idan ko tawde julde nden, hinde yowondiri e kala dewe ɗen fof, ko ɗum waɗi tawata ko bee laaɓal. Ko bee on tigi laaɓa. Idan ngal laaɓal ɗoo non, ko ɗun ñaawore makko. O janti an thawbi gay concol musallin juuloowo. Foti gorko, foti ko suddiiɗo. Won ɗun ñaawore ɗun. En anndi so wi'i sunna, ko laawol. On sunna faandaaɗo ɗon, na laawi ɗin fof. Ko laawol Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, maakuuji maɓɓe, maa kuuɗe maɓɓe, maa kon ko ɓe qirritanii goɗɗo. Woɓɓe ɓeydita e muuɗum, on ɗum jikkuuji maɓɓe ɗin. E ɓe mbaadi no Allah tagiri ɓe ɗon. Ɗum fof ɓe konta e nder ko wiyetee sunna kon. Idan, o wi'i, hal yalli izalatu ittugol najasatu ɓen an thawbi concol musallin juuloowo. O wi'i, walaw tarafa, tarafi, tarafa, afwan, hay si ko sera. Imamatihi, meetal makko ngol ko soɓe ɗen woodi. Hara ko ɗon soɓe ɗen woodi. Wa badanihi, maa ka ɓanndu makko. An, en tarafi, anndi jooni, taraf ko sera. Ɗon ko juz'u e ko ɓorni kon. Ɗoo non ko badani ka ɓanndu makko tigi. Wa makani e nokkuure ka woni julde ɗon. Haa? Ɗun ko sunna, kana sunna. Anndi laa ɗon o ittintin. Laa on ko mas'ala goo non. Khilaafu on ko honto woni? Ko honto? Ko tarafa imamatihi, ha, wa badanihi wa makanihi. Ko ɗon khilaafu on woni jantaaɗo. Nafil, ko waɗi so wi la tarafa hasirihi. Ha? Naa ka sera gatal makko, ka o juulata ɗon. Na haala kan naa ɗon woni khilaafu on, wonaa ɗon woni. Khilaafu on ko fi thawbihi wa badanihi wa makanihi. Makani maana na makanu fof kadi ko juulata ɗon. Yalli haray ittugol ɗen soɓe ɗon, wonande kanko juuloowo on. Haa ko sunna aw waajibatun, kaa ko waɗɗii ɗun waɗɗande farilla. Ko ɓe janto wonde waajib, maana sunna mu'akkada. Ɓe nde ɓe nama witru waajib, ma ghuslu juma waajib. Hara na sabi ma, laysa waajib maana fard. Ko anndi konngol waajib on e fard on. Konnguɗi ɗiɗi mutaraadifaani, takkondiri. Wonde fard on, ma, waajibu ɓe aray bi maana fard. Waɗi hakkunde kala ko ɓurɓe heewde ɓe Hanafiyankooɓe, ɓe luutondiri, ɓe yondiri e waajib e fard. Yalli ko maana gooto, gayɗi simmondiri. Kamɓe Hanafiyankooɓe no waajibu ko feere, fardu ko feere. Kala ko tabitiri dalil qat'iyankeejo, kono kitaab, enen ɗon ko waajib, fardu. Fardu. Amma ko hano ɓen na ko waajib. Idan hara ɓe sendiri, kamɓe mazhab on waajib on. Ko harminira ma shuri'a, masalan fardu on, waajib ma shuri'a bi asli wa hurima bi wasfihi. Maana aslu on hino harmi. No waɗa shari'a aslu on, kono harminira sabu wasfu ko sifondiri e mun kon. Masalan, ka waajib ɗon ɗe wiide. Ɓe addi misal mun ka bay'u, siyetugol ka riba. Aslu ngeygu no dagi, ko harminaa ko ɓeyditii kon. Idan ko ɓeyditii kon si iwii, haray dagi, haray ngeygu dagike. Kala luttuɓe no yoɓoye fardu on e waajibu on fof gootum. Kono woodi ka nder defte ton kadi ka ɓe senndiri nokkeeli ɓe wi'a ɓe waajibu on, hara ka masalan, ka hajju to, waajibatul hajj, hara no serti e faraidul hajj. Sabu waajibaaji ɗin ɗon, so a waɗi, ya waawi heƴƴitorde dam, huurgol ma ittugol ƴiiƴam. Amma farilla on, so a waɗii mo, haray boni. Anndi ko ɗum waɗi haray nokkeeli goo haray ko khilaafu on ko e jaani e waɗɗumaaji goo. Jooni non o ko ari ɗoo ko sunnatu yalli ittugol o soɓe ɗoo. Ko sunna, ɓe maana wi'ɗen ko sunna haray ko gayrul waajib. Ɓay so wii sunna, ko faanɗen ko honɗum? Ko sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kaa ko waajib ittugol soɓe ɗen. Yalli waajib on ɗoo kadi ko bi maana sunna muakkada, kaa waajib maana fard. On anndi. Yo nanten taw khilaafu on ɗoo ko honto woni? Ka nder madhabu woni wonde ɗum. Jooni non, o khilaafu mo o janti ka nder madhabu ɗoo, ko khilaafu ko wi'etee lafdi, ka konngol ɓe luutondiri, wonaa ma'nawi. Si wi'aama khilaafu lafdi e ma'nawi hino seedi. Si ko lafdi, ɗum ko konngol ɓe sefti. Hara ɓe fotti ka ñaawoore. Kono ka konngol ɓe serti, ɗum ɗoo wi'ee ɗi, woɓɓe wi'i ɗum ɗoo, kono fof gootum. Amma si wi'aama ko ma'nawi, maana haray masailuji fiqhi hano nder ton. Idan, o khilaafu ɗoo ko lafdi ni, ka konngol ɓe serti. Yalli wi'ee waajib, kay wi'ee ko sunna. Sabu ko woni janta ɗoo kon ka madhab, hiɓe fottani wondema si on tigi no anndi, hino annditi, himo waawi ittude, haa si o waɗaali, o juulde e soɓe ɗen, julde makko seltaa ko few. Few nun kadi. Sabu yu'iidu abadan, o fillito ko pooma. Amma non so tawi o yejjiti, ma o hattanaali, on saa'i ɗon, haa haray khilaafu on ɗon yalli ko fi, yu'iidu fil waqt, o filtoto e waktu julde nden. So waktu julde lanni, haray khalas. O anndi taala waktu on lanni. Ma o hattanaali haa waktu on lanni. Haa ɗon haray o ɗum lanni. Haa kono e nder waktu on haray o yo fillito fani waktu julde nden lannaali. Idan haray ko wi'ɗen ko khilaafu on ɗoo ko lafdi, si on tigi hattana, annditi, hattanaama, taaqanaama ittugol. Haray kon ɗoo woni ko tigi tigi on goyniri e o ko woni e jantaade ɗoo. Yo no wi'ɗen ɗoo ko ɓe janti ko sabu Qur'aana wi'i, "Wa siyaabaka fatahhir." E hadisaaji buy ko ari, ko yowndiri fii ko Nelaaɗo sallam nokku ka janti, ko yowndiri yimɓe adabul qabr. Yimɓe ɗiɗo ɓe tawno letteede nder qabru on. Ɓe maaki wonde ɓee ɗoo ɓe letteede, kono naa piiji mawɗi woni sabu ɓe letteede. Naa piiji sattanɗe ɓe ittugol. Innahuma la yu'adhabaani wa ma yu'adhabaani min kabir. Fi kabir, afwan. On anndi ɓe letteede ko naa huunde sattunde woni, wona lettaneede fii. Maana huunde mawnde ɓe waɗataano, ɓe anndi wattande lem. Goɗɗo maɓɓe no anndaa hari ko waɗndiroowo yimɓe. O yatta hay ko yani, huyaw hurgo hara laɓɓintintaako. Tabintini wondema laɓɓintinagol ngol ko honɗum? Ko waajib, ko farilla. O yahi hurgo, o ɓiisataa ndiyam. Yon non, hara ko juuloowo. A nanndaa ɗoo juuloowo mo juultaa fof, ɗum ɗoo nanngitirde ɗum. Idan tinndini wondema ɗoo, haray ittugol ngol wonande on anndituɗo hattanɗo ittugol ko honɗum? Ko farilla hoore makko. Khilaafu on non yabqa al'an wonande on tawata o annditaali, wejjiti. Idan o wi'i, laa tarafa, wonaa sera, حصيره, getal makko ngal. Ɗon en anndi soɓe ɗen tigi tigi ko honto waɗɗii mo ittugol. Ko si woni في مكانه, nokku ka o juulata ɗon tigi tigi, ko ɗon soɓe ɗen woni. Hara kadi ko dow, hara naa ley. Hara kadi soɓe ɗen ɗe feeñataa dow. Masalan, soɓe yorɗe, a yani si ko soɓe hara yoraali, ƴaway. Walla so wii ɗo, لا طرف حصيره, naa sera gattal makko ngal, sabu ɗon haray o ɓattondiraa e soɓe ɗen. Soɓe ɗen haɗataa mo juulugol. Ɗon mo waawi juulde. So wii لا طرف حصيره, ɗon khilaafu alaa. Khilaafu on ko ko janti ɓaawo ngaa kon. Ko ɗon so wii o ko سنة, ko sunna, wonande ko ko janti ɓaawo ko, أو واجبة, kaa ko waajib, ko waɗɗii ɗum. إن ذكر, anndi sharti on, si o annditi ittugol ngol, o anndi soɓe no e makko. Haa hooti kadi وقدر, o hattanaama, o taaqanaama kadi ittugol soɓe ɗen. Haa? Idan haray ko honɗum woni ñaawoore makko nden? Ko ɗum woni o khilaaf ko o janti ɓaawo gaaɗi. Idan, ko wi'i ɗon, لا طرف حصيره, naa sera gattal makko ngal. Sabu ɗon wi'ɗen, soɓe ɗen, si ko ley ɗe woni, ko yooruɗe, problème alaa. Ko honto ɓe ƴettino ɗon? Ko Yaasa sallama ñande gari ɓe juulude, ɓe juuldude e paɗe maɓɓe ɗen. Soɓe tawi jaka no e majje. Ɓe so'aa, ɓe anndaali. Jibril ari yeetii ɓe wondema tawi ɓe heɓii darnde, no darnde ɗimmere, maa ko nder darnde aranere nden. Soɓe no e paɗe ɗen, ɓe itti paɗe ɗen. Ɓe itti ɗe tun, sahaabaaɓe fof kañum kadi itti. Idan, on tuma no ɓe landoyi ɓe ko honɗum waɗi. Ɓe yeetii ɓe, mi yi'i on waɗa menen kadi ko ɗum waɗi. Yeetii ɓe noon ko Jibril ari yeetii ɓe, wondema soɓe no e paɗe maɓɓe ɗen. Ko bilan ala o mas'ala ɗon, woni aslu mas'ala on. Ɓe ƴetti ɗo wondema ɓay tun ɓe fillitaaki julde nden. Ɓe kontini ka ɓe wonnoo ɗon, tindini wondema soɓe ɗen si ɗe hawraali e maa, ko ley ɗe woni, haray tampintaa julde nden. Way so wi'i لا طرف حصيره. Sabu ɗon soɓe ɗen ɗe hewtaali mo. Ɗaa non ɗe hewtii mo, o annditaali, maa o annditii kono hattanaaka ittugol. Haa? Ko ɗum woni ko o janti lurral ngal ɗaa. Haa? Idan, o wi'i, إن ذكر وقدر, maana haray no waɗɗii mo ka o itta. Haa, ka concol e ka ɓanndu e nokkuure ka o juulata ɗon. E on hattangol ngol ɗon non, وقدر, o hattani ɗum ɗon ko wano honɗum? O heɓa ndiyan tahuur, ndiyan laaɓuɗan, lootirɗan soɓe ɗan. Haa? Maa o heɓa concol goo, ko o sansoro. Maa nokkuure nden, hara nokkuure goo no woodi laaɓunde, hara naa ka woni ɗon. Tawi non ɗum fof alaa. Haray ko ɗon wi'a, yalli يعيد في الوقت. Haa? Sabu ɗo haray o hattanaaka, elle ko wi'aɗaa, "فاتقوا الله ما استطعتم." Huliree Alla no waawirɗon non. O waɗi o ɗo, masala wano kasoojo. Sabu ينطبق عليه, o ko woni janta e ɗo, إن ذكر وقدر. Goɗɗo nodde ɗo. Kasoojo o, no anndaa ka kaso ton, ka ɓe woni nder ton, haray laaɓaa. Ɓuri heewde haray laaɓaa. Jooni non si waktu julde ari heewii mo, haa? tawata ɓe newnantaa ɓe yaltugol. Ɓay so ɓe newnay ɓe yaltugol kan, ɗum ɗon ko akid, ko ɓe o yalta. Sabu himo hattana, o kontete wawɗo. Ɗon o yaltay, o yaha, o juula. Amma non so tawi ɓe jonnataa ɓe on ɗuma ɗon few, haray ko o sifa on ɗo wona yeetede ɗon. Sabu o kontete mo hattanaaka. Si waktu julde hewti, imma hara no nder ton ka o salligotee. Anndaa ɗon o salligoto ɗon, tawi soɓe no ton, o laɓɓina e ɓanndu makko ndun. E nokku nen si no weeɓi. So naa ɗum o juula e alhaali mo o fewndi on. Jooni non so o juuloyi non e nder ɗum ɗon, adi waktu yaltude, o heɓi tan, haray ko yo fillito julde nden. Amma so heɓaali, haaju waktu julde lanni, haray nde julde ɗon lanni, fillotaako hannde kadi. Haray ɗum ɗon ko yaafaaɗo e muɗum. Sabu o waɗi ko hattani waɗugol kon, maanaa ko yamiraa kon. Waɗi so wi'i, in zakara wa qadara. Ko ɗo woni sharti on. Wa illa, illa on ɗo ko honto rutti? Anndo in zakara wa qadara. Wa illa non. Bi maana honɗum? Tawi o annditaali soɓe ɗen, haa o yejjitii ɗe, maanaa o yejjitii fii soɓe ɗen. Ɓay wi'i in zakara wa qadara. Wa illa non, ay in lam yadhkur wa lam yaqdir. Haa? O juulidi e soɓe ɗen ko yejjituɗo, maa hara o anndaa few soɓe ɗen no e makko. Haa? Maa o wayi o waawaali ittude ɗe. Ɗum wondi e makko on alhaali ɗon ɗen haa o timmini julde nden. Haray no yiɗaa ka o fillitoo nde e laawol yiɗegol. Haa lil isfiraar. Jooni non si wi'aama isfiraar, haray ko waktu on mo woni isfiraar. Fana e alansara. Ɓen ɗo mari isfiraar ka. Haray himo yiɗaa yoɓugol julde nden haa o saa'i ɗo. Haa e o saa'i ɗo. Si o saa'i ɗo hewti, haray lanni. An ɗon ko ɗo waktu daruri o woni. Si on ɗo feƴƴi, ghurubu shams woni arɗo. Ɗon ko waktu daruri wonande marɗo nganto, himo jeyaa e maɓɓe. Ko ɓen ɗo wiyate yo juulu on saa'i ɗon. Idan haray himo waawi fillaade julde nden haa e o saa'i ɗo. Ka wonno e geeƴe futuro, no annda ka geeƴe haa fajiri on ƴellito, ka ƴelliti o alaa lanni. Ka wonno ka geeƴe, ka subaka, ka naange ngen fuɗɗi o haray waktu lanni. Haray ɗum ɗon hannde kadi o fillotaako. On faami ɗo? Awa. O wi'i, o mas'ala arano on non, mas'ala ɗimmo on kadi, yanugol soɓe ɗen e hoore juuloowo on. Soɓe yani e hoore juuloowo. O wi'i, suqutuha, yanugol soɓe ɗen, fi salatin, e nder julde, wona rontino juulude. Haa? O wi'i mubtilun. Ko bonnay ɗum julde. Foti non ko naafila, foti ko farilla. Si tawi non honɗum, hara soɓe ɗen ko hecciɗuɗe. Maanaa selbu ɗum, masalan. Hooti kadi yani e makko, yondiri e makko maanaa. Maa o waye ko yooruɗe ɗe duumike e makko. Ɗe ari ɗe woni e makko. E ko ani si ɗum ɗaa ko hecciɗi kon. Ɗum ɗon ara e tun ƴetta batte mum, waɗa batte. Ko yoori kon non, si tawi masala yan tun altaali batte, woni e ɓaale maaɗa. A daccata batte. Ha? O wi si ko sifa ɗum ɗon hon bonnata. Ha? Ɗum ɗon haray bonnata. Kono janti ala itlaq, suqutuha fi salatin mubtilun. Haray ɗum ɗon ko wi'ɗen kon, haray ko bonnay ɗum julde, si ko noone e soɓe ko jantiɗen kon. Jantiɗen kon. Hannde o, masalan, jooni, si tawi mo feƴƴude e ley suudu ndun, si sinti e makko, looɓaali mo, yo ƴettu ko laaɓi. Amma non, si ukkike e makko wurngol, a anndan haray ko soɓino. Haray ko ɓe yaw loote mum. A anndi wonde a rewa nokkeeli goo, hara no si'ude, masalan, hurgooji goo. No waawi wonde ko bawle, no waawi wonde ko ndiyan aadi. Idan ɗon ko ruttetee ko honɗum? Ko urngol ngol. Idan haray ɗum ko bonnay ɗum julde. سقوطها في صلاة مبطل. Idan, haray ko ɲaawoore nden, o taƴay julde nden, o fillitoo nde. Jooni non, si tawii non o heɓaali, ɓay anndi yetti, jantake en ɓaawo to, إن قدر وذكر. Haa jooni qayda no jokki haalanno. Jooni o wi'i ɗon, سقوطها في صلاة مبطل. Ha? Jooni non ɗum yangol soɓe ɗen e concol ngol, maa e ɓanndu ndun, maa e nokkuure nden. Jooni non so heɓaali ko o sansoro, maa nokkuure goo kadi alaa. Ha? Haray ko no ɲaawoore nden? Ha? Haray ko juulu e alhaali mo woni. Ay sabu ko ittugol ngol ɗoo fof ko إن قدر وذكر. Ha? Tawi soɓe ɗen kadi ko hoore goɗɗo woni. Lortataa mo ka. Kanko ko woni hoore makko on, ko ɗum waɗi سقوطها في مصل مبطل. Ko si ko hoore ma, wonaa hoore goɗɗo. Ha? Idan, haray ɗum ɗoo ko huunde, ko qaa'ida woni ko o ɓanginani en ɗoo, ko yowondiri e ko soɓe ɗen. Maanaa ko soɓi kon woni ko bonnata. Amma so tawii na huunde soɓunde, ɗum bonnata. Masala wano o beppe colli, o yanta on tigi, ma jaaƴe, ma almuhim. Tawata ko soɓaa kon fof si yani e ma, ɗum battinta fof si julde ma nden. Ha? Idan, o wi'i, سقوطها في صلاة مبطل كذكرها فيها. Ha? Jooni ɗaa, himo e nder julde, soɓe ɗe yani e makko. O wi'i on ɗum bonnay si tawii ko ɓe janti ɗen kon noone soɓe ɗen. Soɓe kecce, maanaa selluɗum maa keccum, yani e makko, anndaa ɗum battini, amma ko yorɗum ɓannike. Idan, jooni non, كذكرها, no wayi wa antugol kadi soɓe ɗen, فيها, e nder julde nden. Ɗaa a anndi, a anndi ɗe yani e ma ka. Ɗoo non a annditu. A naati e julde nden, a heɓi darnde aranere, maa ɗimmere, almuhim, ka wonɗaa o nder julde nden. Hay si ka tawi a sakkitoro. Antuɗaa o soɓe harno ka ɓanndu an, maa ka concol, maa ka mone julde ɗon. Haray julde nden ko honɗum? Mubtil. Nde boni. Ha? Haray o wi'i, سقوطها في مصل مبطل كذكرها فيها. Ɲaawoore nden ko gootum. Si faɗe soɓe ɗen ɗe yani e makko himo juulude, maa o annditu soɓe ɗen e nder julde nden. Woni كذكرها, no wayi antugol mo soɓe ɗen, فيها, ka nder julde. Ɲaawoore nden ko wootere. Ha? Ko wootere. Haray ko honɗum woni ɲaawoore makko nden? Ko yo taƴu julde nden, o yalta e mayre, si tabitii ko soɓe. لا قبلها. لا قبلها, ɗum na on ɗum. Na adii julde nden. Haray ko ɗum o watta? Adi julde ko no doit waɗde? Ko yahgol itta soɓe ɗen ka. Eyo. Ha? O wi'i, "لا قبلها", na adi naatugol ka julde. Jooni non, so yi'i soɓe ɗen, adi o naatde ka julde. Ha? Hooti wejjitoya. Masalan, on tigi salligoyo. E nder ko yahata kon ka juulirde, masalan, soɓe heɓa mo ka ɓanndu, maa ka concol. Bawle, ɓay non weli yejjitude. Ɗum ɗaa kan haray no ukkaade. O yejjita few o yaha o juula. Ha? Hooti o anndita, hara ko ɗum fawi mo? Filtagol nde, filtagol julde nde fil waqt. E nder waqtu julde nde. Si feƴƴi haray halas. Ha? Idan, o wi'i, "أو كانت", maa soɓe ɗen laatike, "أسفل ley نعل paɗal, فخلعها", o itti paɗal ngal maa pettuwal ngal. Ha? Haray ɗon kadi honɗum? Julde nden bonata. E jantin qissa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O anndita e soɓe ɗen e nder julde nden, wondema imma paɗe ko o watti kon, maa huunde nde waawata ittude hara tampinta julde nden. Ɓen anndi si ko ka tuuba o wot, maa ka dolokke, marsata. Ko waɗi ko gasata kon o wowli. "أو كانت أسفل نعل فخلعها." Idan haray ɗon problème o alaa, en jantike qissa Jibril. Waɗi, Nabi sallam maaki wondema e hadis goo, si on tigi goɗɗo mon ari ka juulirde, yo ndaar ley paɗe ɗen. Ɗen ni e nokkeeli soɓuɗi. Tawi soɓe no ton, o loota, o itta. O wi'i, ɓanginande e mas'ala goo, maanaa kon ko yaafete immorde soɓe ɗen. O wi'i, "عفي", yaafaama ka shari'a. "عما يعسر", kon ko satti ittugol. Kon ko ɓetti fii ittangol neɗɗo on, haray hino yaafa, sabu Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "وما جعل عليكم في الدين من حرج." Woni aslu on. Kala ko Allah fawi en kon, ko wawɗen kon. "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Idan ko wi'ɗen kon fuqahaa no janto, qaida "المشقة تجلب التيسير." Allah falnaaki en ko satti. Sabu o wi'i en, "وخلق الإنسان ضعيفا." O wi'i, "عفي", yaafaama ka shari'a. "عما يعسر", gay kon ko satti rentagol e mu'un. O addi misal, "كحدث مستنكح", wano tayre duumiinde. Mustankahin, tayre duumiinde. Aɗa daa'iman bawle no yalta e makko, ma madhi no yalta e makko, ma wadi no yalta e makko, ma mani no yalta e makko. Ha? Kono mani yo nanda ko huunde lootanteende. Kono so on tigi lootike nde ñalla, ngara lan no yahi wasi ko mustahada. Suddiiɗo marɗo ƴiiƴan, kaara taala lakkutude, ƴam bonɗam. On haray mo lootike bimbi, fii fana ala, subaka futuro e fana alansara. Kiikiiɗe fii futuro geeƴe. Idan, haray o wi'i ka hadasin wano tayre mustankahin, duumiinde, maa nde alaa kuppude. No ɗo ɓe ara mbay ko wiyetee salasul bawl, cori cori. Haa daa'iman hara no yaltude e makko. An anndaa ko nawnaare. Ɗum anndaa ɗon ko yo si waktu julde nden hewti, yo salligo. Ha? O julda e julde nden. O salminiri, Salligi on boni. Kanko kala waktu julde, yo salligal. Ha? Wano julde ɗum ɗo naafila on. Masalan, ɗum ɗo mo waawi julde ba'dal fard, mo waawi julde ɗum ɗo naafila on salligi on. Kono waawataa mo julde farilla ko. Ha? O wi'i ka hadasi wano tayre mustankahin duumiinde. Maanaa cori cori. Ha? Sabu qaayida ko janɗen aaya on, "Wa ma ja'ala alaykum fi ddin." Sabu on ɗon si wiyaama yo sallige nde woni o. He? O waawataa julde aslan. Ɓay haray hay nder julde nden aray on tigi. A non non jeyaa woɓɓe ko heɓata waswasa. Hara waawataa tabitude julde fay. Ndoni o, so naati kawru ko yaltataa tun fayda. O wi'i, o addi, ufiya amma yasur, o wi'i ka hadasi mustankahin, o wi'i wa balalin e ɓuuɓol. Balal. Basurin, e nde uure. Uure, fi yadin, wonde e junngo. Masalan, ɓe nganndi ɗum ɗon hare ndo no wonno, no yaltude ka. Si tawi ɓorɗi no worɗi, hara ndiyan no yalta e muɗum. In kasura, si ɗuuɗi, arraddu, rutturitnagol ngol, maanaa yaltugol ngol, haray no yaafa. Amma si ɗuuɗaali, maanaa haray ko yontigi rente mum. Andi yonde kon to assadidu ka, wal qay'u. Awa. O wi'i, wa aw sawbin ma e concol, maanaa hara yaltude ila ara e concol ngol. E uure nden nde ila, nde ara e concol ngol, haray ɗum ɗon kadi hino yaafa, sabu haray no satti rentagol e mum. Nokku ka woni ɗon. Ibn Abbas radiyallahu anhu no janti qissa gorko gooto kan sallam, o wi'i, "Kayo Nelaaɗo, hino e an uure nde ilude." Aɗa yaltude e makko. Sallam maaki, "Ida tawadda'ta fasala min qarnika ila qadamika fala wudu alayka." Maanaa, so salligike, ili immorde ka qarnika, maanaa ka alaad, maanaa dow maaɗa, ka woni ɗon haa ka teppere ma. Maanaa salligi alaa e maaɗa. Yo non salligi alaa e maanaa bonna tan fus. Idan, ɓaawo yeetike en ko yaafaa kon e huunde sattunde rentagol, ko ɓanginande en kadi ko yowondiri e ñaawoore bawlu paykun tusukun. Bawle paykun tusukun. Sabu ɗum ɗon kam no jeyaa e ko satti rentagol. O wi'i wa thawbin, e concol, wa thawbi, concol, murdi'atin, muyninoowo. Kono ɗon hara o muynoowo ɗon tajtahidu. Himo tinnaade e laaɓal ngal, mo wakkilaade. Wonaa, maanaa, hara ko welsindiiɗo, mo haajaaka. Ko fewndi e suddiiɓe buy hannde, ɓe haajaaka e laaɓal. Few non. Ha? Ko so wi'i, "Wa thawbi murdi'atin tajtahidu." E concol muyninoowo tinnotooɗo fii laaɓal ngal. Haray on ɗon kadi, haray himo yaafaa. Ha? E ko aroyta e mun hara, masala mo yejjiti, maa non sattani mo fii. Ha? Ko non bi sharti hara himo tinnaade e tabintingol laaɓal ngal. Haray ko yo, si aroyii heɓagol e makko huunde, hara o anndaali, yani yu'fa an. Hara mo yaafa, sabu mo tinni, mo wakkili. Tawi non o ko aamuɗo, mo haajaaka e laaɓal, on na on ɗum sifa ɗum wona wi'eede. Eyi, woni maɓɓe ko subhanallah. O wi'i, wa nudiba, yiɗaama, Lahaa, wonande mo, kanko debbo muynoowo on, heɓugol thawbun concol lissalaati fii julde nden. Ha? Hara o mari concol hertiingol ko o juulirta. Hara ngol ɗon o ɓornike ngol wo, si honɗum? Si julde fewndike, faalama julde. Hara mo yiɗaa ko waɗa ɗum. Ay ɗon hara adman. Ko ɗon ɓuri wonde garanti ko yowndiri laaɓal conci makko ɗin. Wa nudiba laha thawbun lissalaati. Yiɗanaa mo jogitagol concol fii julde nden. Hertinagol ɗon concol, so hewtii juulugol, o hara ko ngol ɗon o ɓornotoo fii julde nden. Ha? Hara no yiɗaa ko waɗa ɗum. Ɗum ɗoo non anndaa kala yimɓe jokkuɓe piiji tawata masala wano ɓee yimɓe fitaaɓe, ɓee yimɓe gollooɓe conci tawata hara conci ɗin ɗi tuunay, ɗi kala ndin tuun ɗon haɗataa julde. Kono hara no yiɗanaa ɓe kamɓe kadi jogitagol concol laaɓungol ko ɓe juulira. Si fewndike julde hara ɓe ɓornoto. Kono ɓay hara ɓe haajaaka e diina. Ɗum toon problème. O wi'i, mo yeetaade en kadi masala ɗoo, ko yowndiri e ko yaafaa kon immorde e ƴiiƴan ɗan. En anndi damul masfuh kon ƴiiƴan soɓuɗan. Ha? O wi'i, wa duuna dirhamin, ko jaasi dirhamuure, min damin e ƴiiƴan, ɗun ɗon kadi mutlaqan hino huuɓi, maanaa hino yaafaa. Ha? Haray hino yaafaa. On ɗoo no, o mutlaqan ɗoo, foti hara ƴiiƴan kanko juuloowo, maa fiiliiɗo, maa jibinɗo. Ha? Ɓay ƴiiƴan bonɗan ɗan. Damul masfuh, maa haa'id, wan nifaas. O wi'i haray wa duuna dirhamin, kala ko jaasi hewtugol dirhamuure, min dami immorde ƴiiƴan, noone ƴiiƴe ɗen harmuɗe ɗen, haray ko no yaafaa mutlaqan. Mutlaqan. Idan, kala ko hewti dirhamuure, haray ko ɗum no waɗɗii lootugol. Lootugol. O wi'i, no jeyaa e ko yaafaa kon kadi, wa qayhin, e mbordi. A? Tawata hewtaa hon ɗum? Dirhamuure. Wa sadiidin, e ƴiƴƴiƴiri. A? An waray ko tawata hino jilli ƴiƴƴan hara no tekki tis. Te sadiid. Idan, ko ɗii ɗoo o jantanii en. O jantaaki albawlu wal madhyu wal maniyu. E anndin ɗon si ko satti rentagol ɗon, jantike ɗon ɓaawo to. O wi'i, wa bawli, e bawle, farasin, puccu, li ghazin, wonande haɓoowo. Jihad fi sabilillah. Hara kadi ko bi ardi, e leydi, harbin, hare. Hare ɗum ɗon kadi ko on ɗum? Ko yaafaa ɗum. Ha? Haray hino yaafaa. O janti faras on. Waɗi condition on kadi o taw hara ko ghazin bi ardi harbin. So e wonaa ɗum, haray ko ɗum, haray no soɓi. Ha? Haray hino soɓi. Sabu puccu ngun no harmi ñaamugol. O wi'i, no jeyaa e ko yaafaa kon kadi, wa athari, e batte, dhubabin, coongi, min adhiratin, immorde e soɓe. Ha? Coongi ngin yahi jooɗike e soɓe, ari jooɗike e ma. Yani ko ɗon golle coongi ɗum. Ha? Haray ɗum ɗon kadi haray no satti hon ɗum rentagol e mum. Ha? Wa athari, e batte, dhubabin, coongi, min adhiratin, immorde e soɓe. Haray ɗum ɗon kadi hino yaafa, sabu hino satti rentagol muɗum e muɗum. Ɓe jentonde Abu Hurayra, o laatino kanko, o yi'a ella toɓɓe ɗiɗi, toɓɓere wootere maa ɗiɗi e nder julde nde wonde ma bonde. Ko ra'yu huwa. O wi'i, wa mawadi'u. Masalan, jooni si on no mari, ke o jantike ɗum ɗon, uure, mano, uure, arde yaltude, a fuure nde yaltude. Anndan ɗon o wi'i en, hino yaafa. Wa mawadi'u, no jeyaa e ko yaafaa kadi e nokkuure hijaamatin hombitande musiha mowla. Anndi hombitande no yaltina ƴiƴan ka, ƴiƴan bonɗan ɗan, ɗum ɓe pooɗata. O wi'i ɗum ɗon kadi haray honɗum hino yaafaa. Sabu haray si hombitaama ƴiƴan ɗan yaltay. Ha? O wi'i haray kon on nokkuure ɗon kadi haray hino yaafa. O wi'i, hombitagol maa fesagol, almuhim. O wi'i, fa idha bari'a. Ha? Si tawii nokkuure ka hombitaa ɗon, an ɗo musiha ɗo mowlugol ngol ɗo ka salligi. Ɓay haray barme on ɗon yooraali taw, haray ɗon musiha mowlete. Ɗon no salligo. O wi'i non, fa idha bari'a, si tawii no nokkuure ka hombitaa ɗon selli, maa ka fesaa ɗon, haray ghasala. Haray ko yo lootu. Si tawii ka nokkuure ka loottee ɗon, haa ka yeeso maa ka junngo. Haa? O wi'i wa illa. Haa? Si tawii non o lootaali batte on ɓaawo sellugol ngol, haray a'aada yo fillito julde nden fil waqti. Haa? E nder waktu mayre on. En anndi fanaa lansara ko lil isfiraari, geeƴe ɗen, haa? Ko li tulu'i fajri, subaka woni tulu'i shams. Haa? A'aada fil waqti. Wa uwwila. Ko non wa uwwila. Ha? Sharhuɗo deftere nden. Wa uwwila firaama. Maa luttiraama. Bin nisyaani. Yejjitugol hombo mo uure mum selli nden. Maana fisii ɗon, maa hombitii ɗon. Ha? O yejjita honɗum lootugol ngol. Ha? Haa waktu on feƴƴa. Maana o yejjita lootugol ngol haa waktu on feƴƴa, ko wi'ɗen kon. Ha? Haray ko honɗum woni ɲaawore makko nden? O filtoto kaa ko honɗum? Ɓe wi'i, si tawii hino hecciɗi, barme on yooraali, yo o mowlu. Si tawii selli, ko yo lootu. O eggita non. Ha? O eggita on ɗum? Lootugol ngol. Ha? Ɓay wi'i mo, on mo barme mum selli, o juuli, o lootaali, yo fillito honɗum? Julde nden e nder waktu on. Jooni non, so yejjitii non, khilaaf on ari yalli, o fillitoto ka o waya. Anndo ko yejjitu, wa uwila bin nisyaani. O wi'i, wa bil itlaaqi. Si tawii non, masalan, o tewi, yani bil itlaq, yalli no huuɓiti, tewi ɗo yejjituɗo, ɲaawoore nde, an nisyan on ko feere. Jooni wa bil itlaq, yalli ɲaawoore no huuɓi, tewi ɗo yejjituɗo. Wonde maɓɓe filtoto fil waqti, ka tewi ɗon yo iidu abadan. Ɓay so wii fil waqti, si waqtu julde lanni, khalas. So wii non abada, hay so waqtu julde ɗen feƴƴi, haray o filtoto. Ha? Idan ɗo aray, ari lurral hakkunde karamokooɓe ɓen e hakkunde mazhabu on. Yalli tewiiɗo on himo anndi selli, o maski, o lootaali, o juuli. Yalli yu'iidu fil waqt walla yu'iidu abadan? Ha? Ko ɗon woni khilaafun hakkunde maɓɓe. Sabu naasi on ɗo en anndi on fil waqt, khalas. O yi wa uwwila bin nisyaani. Ko mas'ala goo non. Wa bil itlaaqi. Ana mutlaqan al aamidu wan naasi. Yalli haray ko kanko kadi, kanko aamidu on, mo wayi wa kan naasi, yu'iidu fil waqti, aw yu'iidu abadan. Ɓayre kamɓe ɗiɗo, hiɓe serti. Ha? O wi'in ɗo woni hakkunde maɓɓe ton ɗe. Woɓɓe wi'i kamɓe ɗiɗo, ɓe fota ter ka ɲaawoore. Ha? Woɓɓe wi'i o way. Ɓay ko wi'i so uwwila tun, aɗa wi'ɗen ko khilaaf. Woɓɓe wi'i ɲaawoore ɗen ko gootu, woɓɓe wi'i o way. O wi'i, jooni mo eggude en kadi e mas'ala goo, mas'ala hombo? Wa kathiini matarin. Jooni ɗon, masalan, jooni wano hombitagol ngol, en anndi ɗum ɗon ko misal ɗon e adde. Kala ko wondiri e barmi awa. Ha? Ɓay hombitagol ko noon e barmi ka. Ɗon ɗon si barmi on ka nafsu shay, barmi on selli. Hara way mo lootude, a lootaali, a juuli, yalli julde nden. So yejjitu, yalli tu'iidu fil waqt. Amma sa tewi kan, na nde yejjituɗo yu'iidu fil waqt. So feƴƴina lanni, so tewi non, yalli yu'iidu abadan, aw yu'iidu fil waqt. O wi'i, wa kathiini, wano loope matarin toɓo. Wa in ikhtalata, wa kathiini e loope matarin toɓo, an ɗon ko haala goo non. Ti jilli hon ɗum e soɓe. Haray ɗum ɗon kadi hino jeyaa e ko yaafetee, kono non sharti ɗin ko si soɓe ɗen feeñaali, ɗe yowitaaki e concol ngol, imma bil ayni aw bir rih. Tawi soɓe ɗen non a anndi fii majje hiɗe feeñi, ha? A way ɗon a lootoyay de, a ittay ɗe few. Yewti kay concol ngol a ittay ɗe. Amma non si tawi woniraali non, ɓay en anndi fen ɗo ka ndiyan ɗan woni saa'i ɗo gotaaji goo, haray ko gotaaji soɓe. Ha? Ndiyan ɗan, sabu ndiyan ɗan si tiiɗi, ilnay, ɗuma on ɗum haray la yu'athir. Ko problème alaa. O wi'i, "Wa in ikhtalatat", hay si jillondiri, "al adhiratu", soɓe ɗen, "bil musibi", e ko hawra kon, maa ko hawri kon, maana hawri e makko kon. Haray no yaafa, eno yaafana neɗɗo on. Wi'uɗen non sharti on ko si feeñaali e makko. Sharti on si feeñaali e makko. Ko jonten ni, hara si tawi laawol alaa ka balansira ɗon, haray ɗum no jeyaa e ko yaafa e muɗum. O wi'i, laa, khalas, o jantike ko mi wolnoo kon. Laa in ghalabat, hunaa si soɓe ɗen nde si fooli. Tawata en ɗon ɓuri ɗuuɗude loope ɗen. Haray ɗon, haray ko honɗum woni ñaawoore nden? Haray ɗon a lootoyay de. Si tawi ma soɓe ɗen tigi feeñi, haray ɗon a lootoyay ɗe. Lootoyay ɗe. Laa in ghalabat. O wi'i wa zahiruha. So wi'i zahir, haray ko honɗum o faadi? Pellet e yejjiti. Ko feeñi kon ka konngol Mudawwana, al afu ko yaafuyee. Anndi ɗoo, ko ra'yi goo ari e ko janti ɓaawo gaa kon. Na kanko wi'i laa in ghalabat, kono wa zahiruha al afu. Haray ko feeñi, wa zahiruha ko feeñi kon ka konngol Mudawwana, wondema hay soɓe ɗen fooli, haray al afu, haray mo yaafa. Kono non haray ko jicci kon ɗoo, ko yo on tigi lootoy. Wala in asaaba aynuha, na non ko so hawri e jaati soɓe ɗen tigi. Ha? Ɗum ɗon haray, maana hara soɓe ɗen jillaali e loope. Annda jillu e loope? Ɗoo non jillaali. Oye, wala in asaaba aynaha. Wonaa so hawri e jaati soɓe ɗen tigi. Ɗon haray yaafataake, haray ko bee o loota. Almuhimmu ɗoo no raɓɓiɗira bukkuntoti kono. Ha? Oh. No mari ñaawoore feere. Kayna ko heewi kon kan ka defte fiqhu ko non. Waaw kala, haray ko ñaawoore goo ko lil isti'naaf. Ha? En daroto ɗon? Awa. Yon haray, ko ɗum woni ñaawoore, ko woni jantanaɗen ɗoo. Tawata kadi ko huunde fewnditaniinde en. Anndi kamɓe fof gaa ɓe wowlataa fii saa'i maɓɓe tun. Alla okkoree ɓe haqqille, ɓe miijitoo ko fewndi e ko arata. E wona kamɓe yimɓe DESAD. Haa wi'ataa ndiyan alataa ka maɓɓe. Kono non sukkira wano kamen gaa. Jooni non ɓay haray ndiyan aray wonde, haa haray no ara ka sifa ɗi piiji watta. Tenni fewndo ko moƴƴinta ɗe hari on tuma développement fus araali ko tawata waaway, yani wallitaade e rentagol e ɗi problème ji. Haa waɗi si tawi ɓe janti piiji ɗin kono janngirɗa o waawata ɗuytirde majjere nden. Ha? Neɗɗo kono janngiro ɗuyta majjere makko. Ko sa janngi annda ko a majjuɗo. Sa janngal non anndata majjere ma nden. Ha? Idan haray, ko en ɓeydu wakkilaade, inchallah. هذا والله تعالى أعلم، وصلى على نبينا محمد وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.